Laćeralt, respektune šunalen, savorenge kola si tome pe amari frekvencija 107,3, Radio Romano Avazo. Phirava o bloki Misafiri ano studio, kote paše mande si to o rajo Daut Čunanđi, šerno redaktori e romana redakcijako ano RTK. Tumenca pe amari pe sijum me Evera Gaduš Pačaku, ani tehnikuni rig Džunejt Kalo. Nome pe šerde emisijako te da tumenge pe džanipe kaj financijalno suporti si to e Britanijaki ambasada e Seliha ani Priština. Numa hadisuni tema ka treterina phando vaš o medije, odoja aver lačhi rat, rajo Čulanđi, thaj šukar alen ano Radio Romano Avazo. Lačhi rat tumenge thaj sa e šunavnenge thaj dikhavnenge kola dikhena ki emisija. Rajo Čulanđi, pe šerd emisijako amen vakergjem kaj ka treterina phando tema vaš o medije. Odoja aver, šaj li te den jekh retrospektiva pedalal o romane medije ani Kosova? Va, sar so džana, mangum te liparav hari but vaš o medije, so si o medije vaš jekh them, vaš jekh demokratikuno them, kana vakera, sar e Kosova, kaj siem tromalo them, mala pe ane akaja demokracija so si, mala pe te oven o medije tromale vaj meste. Kana vakera meste, ano aspekti e finansiorune aspektesko, soske o mestipe avla odolestar kobor sian tu mesto thaj tromalo, vaj kobor si tu lovo, budžeti te phirave o medije. Ano kava aspekti vakera kaj o medije sar sakana sine jekh mahatni rola jekhe themeski, odoleske kaj si toj sar jekh opozicija e pozicijako, ano kava aspekti vakera vaš o rajpe, thaj vaš o javer institucije, kola šaj kerna čhelalo vastipe e budžetesko, e pozicijako vaj e javere šeengo, dži pe manušikane hakaja. Odote si o medije, kaj šaj te garaven, thaj vakera vaš o medije, kola si ton tromale, thaj meste medije, kola šaj te phiraven piri buti ajka sar so si olengi misija, ano aspekti. Kana vakera vaš o romane medije, kotor akala demokracijako thaj demokratikune medijengo si ton inja o romane medije ani Kosova, thaj šaj phena hari maj buhle Kosovatar. Amen, kana vakergjen vaš e retrospektiva, šaj te lipara kaj amen siem bahtale, soske šrdingja o ciklusi e medijengo ani Kosova, 86-to beršeste, thaj odoleske mala pe te ova bahtale, thaj barvale sijam odoleja kaj amen šrdingjam angluni ver ani lumja, medije pe romani čhib sar ani televizija, eka ano radio, thaj ano hramime medije. Ano momenti, palem te vakera kaj sijam bahtale ano aspekti kaj o publikune medije, thaj o privatune medije si ano jekh nivo kaj mala pe te ova čalarne odoleja, ni jekh ver našti ova čalarne, numaj čalarne odoleja so resto romano komuniteti te kerel palo maripe ani Kosova. Si amen medije kola funkcioninena ano centraluno niveli, thaj ano lokaluno niveli. Odoleja kaj akale ternenge mala pe te dengel jekh piko, kaj te phiraven sa akala bukja kola sijam reste dži avdive, thaj te na bistargjon pala amende. Va, oven saste. Rajo Čulanđi, sien šeruno redaktori ano RTK. Odoja aver, kobor si vasno vaš o komuniteti te informingjol pe piri romani, pe daki čhib? Va, amen sar redakcija kana šrdingjam te kera buti ano publikuno servisi, odote sine formirime sa o redakcije. Odola bošnjakune, turkijone, srbijone, vaj o javer redakcije kola sine. Amen dikhljam mahatno kaj mala pe ini romano komuniteti te ovel le poro avazo, ano akava publikuno servisi, thaj te informingjon o romano komuniteti pere dajake čhibjate. Va. Na numaj kaj amen sijam ano jekh segmenti te sikava, thaj te da informacije pe romani čhib, numaj Amen siem odote sar so vakera sine ine angleder, ine akana, sijam sar jekh purt maškar o komuniteti thaj institucije. Si to but mahatno, kana vakera ano aspekti e tradicionalune mediengo, kaj garavna e tradicija, e kultura thaj ano šerunipe e čhib, te na bistergel, vaj si ola javer misija da e redakcija, kaj reslam te kera jekh pakjavipe ko komuniteti, amara profesionaluna bukja, kaj te ova sar purt maškar o komuniteti thaj o institucije kola kerna thaj siton bašo komunitetja ani Kosova. Va. Odolever tretirindoj akala problematike, kobor reslo te ditisingjol olenge problematika? Pa amen resa te kera sar o medije, kana vakera kaj sijam medije, amen kana la jekh problemi te tretirina, o problemi šaj te ovel beršenca tretirimo, te na ditisingjol ko agor. Numa i sa si to ko vasta e institucijenge, thaj e dženenge kaj but ver kritikinena o medije, phena, ake o medije na kerde baro, vaj trajnena o medije, vaj na džanav so. O medije si to odote te vazden e problematika, thaj o decisipe si to ano vasta e institucijenge. Kobor olen si olen mangipe vašo decisipe jekhe problemesko, si to ano lenge vasta. Amen kobor šaj te kera presija, medijaloni presija po institucije, dajekh ver si amen phangle o vudara e institucijenge, dajekh ver decisina nesave tikne, hajde phena, problemija kola šaj te oven, na abokar dikhle, kana vakera vašo institucije, numa amen si amen jekh problematika kaj, sar so džana, 2006 beršestar si mangipe kotar o romano komuniteti, thaj o aktivistija kotar o Prizren, e romani čhib te pendžargjol sar oficijaluno, ano oficijaluno vastipe, ano Prizren, numa i dži avdive pandar na lelam nisavo decisipe kotar o institucije, ini kaj sine bari presija, sar kotar o aktivistija, eka kotar o medije, na numa i kotar o romane medije, ini kotar o javere medije, numa i dajekh ver phengjum ko šerdipe, dajekh ver našti resa decisipe problemiengo, dikhindoj ano vasnipe e problemesko, thaj kobor o mangipe, o institucijengo mangipe, si len mangipe vaš te decisinen odova problemi. Amen odote sijam, vakergjum ko šerdipe, amen odote sijam kaj sakova problemi, sa vaj tikno vaj baro, te tretirina ano isto čhand, thaj te nakha ano aspekti kaj amen roda decisipe sakole problemesko, numa i kobor resa ano dova, malape o dizuno korkore te decisinen odoleske. Odolever, Rajo Čuljandži, kola si tano svide romane medienge? Svide si but. Sar mangava te le pharav kaj svide, me na sim džando, dži na šerdingjum te kera buti ano medije, se na sim džando e problematika e mediengo, odoleske na sijam džande so si svide, so si problemija, so. Maj bari problematika kana vakera vašo privatno medije si ton o finansijupe. Va. O dujto me vakerava kaj si amen problemi e kuadro. Kaj amen dži ano jekh baro vakti sijam vakerde, ne, nane amen dova problemi, amen si amen but manuša kaj kena, si amen školujme manuša, na, kava šaj te kera hohavipe maškar amende, džene kola kerna buti ano medije, malape te oven profesionalune sar ano aspekti edukipesko, a eka malape te oven ini kotar e čhibjako i rig, malape te oven profesionalune, soske but Roma trašana e čhibjatar, trašana amara čhibjatar, ano momenti phenela savi čhib akava vakerela. Da. O problemi si to kaj malape samo te mukljon ano medije, thaj te mukljon ano profesionalizmo, thaj ka sikljon ini akaja čhib koja vastina amen ano medije, soske akava si to jekh standardi e čhibjako, kola ka sikljon, vi on kana ka keren e buti. Da. O javer svide si tono problematika kaj but ver, but ver, o romane medije angjon ani jekh, vaj čhela le tretiripeski čhand, vaj na lelon eka seriozune sar so si ton o javer medije te vakera. Dži na mothava amen ko sijam. Dži ano dova momenti kana na pendžarna amen konkretipe, soske lejndoj pe dikhipe e čhib si toj bi pendžardi e buderuna populacijake akate, odoleske peregodinipe vakerena so vakerena akala, so kerena akala. Numaj, kana vakerava bašo vizuelne medije, ov si o dikhlarno, dikhjola jekh buti so kergjola. Odoleske mala pe te ova so po profesionalune. Mislim, vakerdo si ma jekh parola, o Roma thaj o javere minoritetija mala pe te keren trin ver pobuder buti, vaš te resen jekh nivo so si olen o javer medije, vaj e buti. Odolea mangava te phenav kaj si but svide, ta na le para, ta na khuva ano konkretipe akana e finansione aspektesko, me vakergjum kaj si problemija, ini ano finansione aspekti, odoleske mala pe te mothavgjova so po seriozune, te so po bukjarne ano akava aspekti, vaš te phaga jekh stereotipi kaj si pedrel o Roma, thaj o romane medije. Va. Kana siem ko medije, Rajo Čuljandži, koba o Roma isi olen pendžaripe phando e informacijenca kotar o romane medije? Ano, vakergjum vaš e čhib, buderi Roma pošukar klikinena ano jekh albanjuno websajti vaj kotar o romano websajti. Soske si po klaro lej pe kano lengo kotar o javer čhibja, desar kotar o romani čhib. Amen musaj sijam te kera presija po do amare Roma kaj te keren, thaj te šunen e standardizuni romani čhib, thaj te len kan. Ini kaj pandar nane amen sar mala pe, ake samo Prizren si ole siklipe pe romani čhib, mala pe ini te kera presija, ini po javer diza, ini po javer medije kola kerna pi romani čhib, te keren akale standardeja. Me na vakerava soske but ver phenena kaj i toj prizrensko čhib. Nane prizrensko čhib, akava kaj si jekh standardikani romani čhib, kote sijam frdime o barbarizmija javere čhibjengo, o javer lafija e Turkijune, Albanjune, Gadžikane, Srbijune, thaj dikha te kera jekh šuži, klaro čhib romani. Odoleske but ver phenava o Roma si len hari problematike kana drabarena pe romani čhib, thaj vaj vizualuno dikhlola thaj vakergjola. Me našti javerinava e intervista e manušeski te kera standardikane romana čhibja, numaj šaj te len kan ini odola džene kola šunena intervista, ini šaj te len kan, ini amen sar kola vastina e romani čhib. Odoleske kharava sarenen, te den phiko, te na bistargjol e romani čhib. Thaj te kergjol buti so maj buderi pe Roma, te na asimilingjon, soske si amen riziko ano aspekti e asimilacijako. Thaj te šungjol, te vakergjol, te dengjol informacija ini pe romani čhib. Sa odola aktivistija, kote si ton aktivune, ma te šrden o bešipe te sine kaj nane translacija pe romani čhib, te sine kaj nane ini hramipe pe romani čhib. Odova kharava sa akale liderjen, romane liderjen kaj si, kaj te keren sa so šaj, vaš te adikergjol e romani čhib. So gndinena, Rajo Čuljandži, ano sa, kola čhandja šaj te vazda o interesipe? Pa vakergjum, šrdingjum e liderjendar, resava po familije. Po familije si to aspekti kaj amen tana ladža odolestar so sijam Roma, thaj te muthava amare čhavorenge kaj on si ton Roma, te si len jekh kultura, si olen jekh tradicija, si olen jekh čhib, barvali čhib, koja divesta pe dive šaj te phenav, na merela, numaj bistargjola. Mala pe te muthava amare manušenge kaj amen vakera jekh standardikani čhib, jekh literaruni čhib, kaj šaj te vastina ola ini e javerendar. A eka kaj o čhavore na manla pe te ladžan odolestar kaj te sine kaj vakerna romane, te phengjol savi akaja čhib kaj vakerna. O institucije, palem te irana pe ko liderija thaj ko aktivistija kaj te keren presija, te vastingjol e romani čhib ano sa odola krisija so dela e konstitucija kosovaki, te kera presija te ova khetane, ano akava aspekti kana vakerava baše kultura, romani tradicija, thaj o garavipe identitetesko, dikhava kaj si but ulavipe maškaro politikune subjektija thaj aktivistija. Ano akava čhand manla pe te muthava na individualizmo, akate manla pe te muthava khetanipe thaj bar jekh zoralipe. Kooperacija. Kooperacija maškaro sa subjektija so šaj dena poro kontribute ano akava thaj te kera, te garava e čhib, e tradicija thaj e kultura, jekhe lafe amaro identiteti. Soske tahara, te sine kaj ka bistargjol e čhib thaj o identiteti, ka košen amen amare čhavore, amare unukja, soske na reslam te kera jekh khetani buti maškar amen. Va. Odoja aver amen resađi pe agor emisijako, tumaro rekomandipe vaš romane medije. Va, sa odola medije, kola dži avdive kerena buti, mangava lenge baht, mangava lenge sastipe, te phiraven akaja buti. Jekh čhand, jekh pro, jekh phird, kaj sijam lele amen te kera kotaro palumaripe ani Kosova, te na ačhol, te phiravgjol akaja buti, te kera nevo kuadri, ano aspekti e mediengo, e romane mediengo, thaj te putera maj buderi romane radio, na numa ano Prizren, te ovel ano javer thana, vaj te phiravgjol e redakcija koja amen šerdingjam te kera buti. Te ovel ano adava profesionaluno nivo, i ni e javerendar, kana avna amare thanender, thaj te mothava jekh serioziteti, kaj čaček te phaga odola stereotipija ko džene kola amen korkore kergjam olen e javerende, te phaga o stereotipija thaj te mothava lenge kaj šaj te kera buti i ni ano romane medije. Najskerava tumenge, Raja Čuljandži, kaj sine kotor amare emisijako misafiri ano studio, kote ini te teringjem tema pando vaš o medije. Da. Va, respektunen šunavnen, amen resa pana jekhe blokesko misafiri, pe agor pana jekhe blokesko misafiri ano studio, kote te teringjem tema pando vaš o medije. Paše mande sine misafiri o Rajo Daut Čuljandži, šerano redaktori e romana redakcijako ano RTK. Tumenca me Evera Garuš Pačaku, ani tehnikuni Rik Džunejt Kalo. Bešunipe.